C'est un bip pour faire. Ah ouais, pour les coups. C'est un. Ok, change de personnage. Yes. Ah, attends une seconde. T'as pas trop longtemps. Ouais, non, je n'écoute Bon, mais tu m'iras, il y a dans le frais. pas. Ouais, c'est du monde. Ouais. Attends. En 3 secondes, Daniel, j'arrive. Ouais, il faudra peut-être écouter déjà. Voir si l'acoustique est juste. Par contre, j'ai pas entendu le bruit de ton string. Tu l'as mis ou pas? Tu vois?